Okay, jenok aku mandi bola bayi ya. Jenok aku mandi lili bayi mama. Jenok mereka mesu dulu di dalam lalu nama dia. Orang ini di bumi ini lagi tulen. Thank you.
Io passo da Mosè, Mosè di Chavasi, Mosè, Mamera, Pirovaglia, Cenoro di Teiliaro, Cenoro, Amnello, Tamano, no di Teiliaro, Cicciole, Cicciole, Seminare, Cicciole, Seminare, Cenoro, Amnello, Tame, e Cicciole, Macabuia, Dame, Cicciole, Divini, Divine. ဒီဘင်းနဲ့ဒီဘင်းတကွင်းတကွင်းလုံးလေးငါကျွန်တော်ဒီကွင်း၆ကွင်းလုံးနဲ့ဒီလိုပတ်တာရှိတယ်ပြောင်းကျွန်တော်တို့ဒီဘင်းမသုံးတော့ဘူးကျွန်တော်တို့ဒီတိတ်အကြီးလေးပဲသုံးရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုဆင်ပြပါတယ်အဲ့ဒါသူအီဗီဒီယိုတော့ဒီဗီဒီယိုလော့ခထားပါတယ် ဆိုရင်မန်နေကြတော့တော့တော့ပါဘူးဗျာအားလုံးပဲလည်းလုံးနိုင်မယ်လို့ယူဆပါတယ်အားလုံးအဆင်ပြေပါစေဗျာ